Tini Hallelujah. Ane kapang ni takut tay Bwkhuk song hak kayo no jotono kaham kereng tong baina tay belai keno khas rangjak tay belai keno tong thokjak mang nong baina dini hai norok ni buskango ang phaisok paijak hai norok bai norok ni buskango tini kaijoni kothoma kaham ebake tini je fellowship ngoni thangoi tongo abong thakwayo norok nugui manai ajagani mangklibo norok nai tongdi soyaoi belai kena tong thogo tai belai kena khas rango tini bo kaitor haino hai tini ne salo jora kaham khep kaham haino hai remani bagai belai kena tong thoklaijak obo hai kena nasingoi tongo jeng chini tinni boro rongno the body of Christ ningoi jeng fellowship ngani thangoi tongo khoyo ajagani mangpili norok nugui manai jeng tabong nasingoi tonglayo norok nai tong di paithak jora tei choyaoi kaitor kaham bini khairok ma hamjak ma paipleya. Praise the Lord. Amen. Ngasing laijak Belai tong mukdak te khas rangjak mai kino kaitor ni khop ma kaham kinna bangai sabrung khas rangi tong togai je sa jaga pon thana ready tong thana loge kaitor tong bangai. Praise the Lord. Oba hakino bo phaisok paijak sini brother Vishnu ambasani tini kaitoni kothoma kahamni bagai sarblungno khas rangai kaitoni kothoma kahamno ribrahaste ganangai ya phari rinani bagai sarblungno ready sarblungno khas rangai the body of Christ ningai sung tini haijaro fellowshipo nongkhlaijak wayo thanglai yango sung nasingoi tonglayo tabo sini brother songno sini brother Somorjit taibla sini brother Bidan sungke bite bai thanglai katai gari bo tongo gari bai tongnai sini team ni borodongno oba haikeno nai tongni soyao inorok buskango nugui manai tebo tini fellowship belai keno dynamic nani thangoi tongo tamni bagai male kaitor sarbrumno chini logi tongmani bagai sarbrumno bebak jaga thangtini kaitorni hamri baike kopulongani thangoi tongo khoyam soyo tini fellowship obon bagai belai kena tong thogo tai belai kena khas rango norok nai tongdi soyawoi ani khapangni takuk tai Bwkhuk song obona sanani musongo sarbrumno khas rangai tong thogoi kaitoni mungno jeng oba haikeno loboi tonglayano. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Expect buruya yasa ya babu bunungya abas habai bu fakun ner ketai tong ni manba maya ambang tabu tam sa jaga bekhabai ke poito detam ni sabni ya blo amen jisu kristo sagale jisu kristo bo jaga thipai Roshaka hallelujah bo jaga asai phai Gwalnogo bora asai phai Gwalnogo norok ke goynaw asai te tongoro o parani bigra ko khandangnai pano goynaw asai ya Haina bla Yes jisul bora asai phesela Gwalnogo bosabni bosa kaitoni busa rangsa ni no tangma kala kumda tam kai jone rang ro kom khapro man bla rangsa ni no kotroma ke tangai jisul asani man khamu bo kai jone se bosa osen sano sananai se malik ke ba bo man khamu bla Yes ke bora se phekya Gwalnogo goyna bosa se phai tangai nung bigrani tongkha nini bigrano bo goyna go asai nakha bini bebak ganang no ke suriya phari Yes oh bon kan ini jisul hamsak ma 2 Corinthians chapter 8 verse 9 tam sejak tong lai 2 Corinthians chapter 8 verse 9 What di koroksa Sini subrai Jisu Kristo busuk khairoka norok abono sawi manu hey bo kereng mabai norok no genang khlaina bagai bo genang phano norok ni bagai kereng kha bukan le bo ganang no dalai ganang hai phano nono ganang khanya bagai jungo ganang khanya bagai
Gunang panok kero ini. Tamka genang kano mo bigirano bini klaya Yes. de bini gerang no kusuno klaya Amen. amen haleluya bini nang tomo no mung sasuk jaga wa pusugya mung sasuk jaga obat tomo no ngi tomo ke dos abo nini se takle o sal sapano ani bisho ani bigirano nakha bini genang no ani klaya kha nei obbuko to spi klaya ko boro ni genang ni no sopai nani haleluya tanglo obbuko phantong boro saimanya Why some of Bwkhuk and Nangman Kogno Salaya? Pungai cannot sing I big rabbit for Sidan. Daily no, Nijishuya, Sungino, Bosana Kobo, being a Kobo, Kobo, they won't call by you. And Ningla Bosajuman Kabakamo. Sungino White Chino, Login Para, Supi, Boshon, Basan Kobayu, Sung, Bigra. Young lady Shukatamsa, Annie Bigra, or Manoromi Bigra, and Naka, Annie Bina, no more. Hallelujah. Kalau mana Bwkhuk pantongo, Bwkhuk nangmani kongno saya takole bororo. Hallelujah. Proverbs chapter 18 verse 21. Boleh ditam sejak Khuk ni kok mwthangwi bo mano. Te Bwtharwi bo mano. Kok sana hamjak mai ro, aboni Bwtharwi bo mano. Nini Bwkhuk no kethi botongo, nini Bwkhuk no kethang botongo. Nini Bwkhuk no genang botongo, nini Bwkhuk no bigra botongo. Nini Bwkhuk no alaida tongo, nini Bwkhuk no sungsasa hamari bebang tongo, nini Bwkhuk no omor mung, thui mung, bigra, al beba kosto zengjal o Bwkhuk no. Tahu no Bwkhuk no sai tong abis. Nang je saw no nai. Tangla Kaitor ni besan. Kaitor, oi chaleng deh. Logleng chaleng kenapa le? Taleng deh, kedeng ka. Bufang wafang deh, kedeng ka. Mal matang deh, kedeng ka. Tui niar obeng deh, kedeng ka. Abupa, sini Kaitor, tambah senamo sungsado. Ini panjang tiang kok, dan sama ni besar. Ini tiang tiang kok naik. Kalau kong saya kong lah, ini Bwkhuk nak ketiba dong ketemu. Haleluya. Praise the Lord. Itu bersuka. Amat suka panggilan senang. Haleluya.